Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад зонындзинӕдты делегацийы ӕрцыды нысан у, цӕмӕй республикӕйы арӕзт ӕрцӕуа зонындзинӕдты хӕдзар, уый у егъау рухстауӕн проект. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан раарфӕ кодта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ цӕттӕ сты тагъд рӕстӕджы проектӕн цард раттынмӕ. Сотрудничество не может быть односторонним. И в этом плане президент нашей республики сегодня на встрече и до этого поставил, вот я как курирую это направление, поставил мне четкое и, значит, четкое поручение. У меня есть от президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева оказать всемерное содействие, чтобы все гуманитарные проекты, которые есть российские, сегодня заходят, вы это видите. Сегодня это общество знаний, четкая задача оказать всемерное содействие, чтобы эти проекты с успехом реализовались в Республике Южная Осетия. Регионалон рӕзтмӕ ӕппӕтадӕмон ӕмгуысткӕнынады генералон директоры хӕдивӕг Георгий Будный загъта, зӕгъгӕ, зонындзинӕдты хӕдзар у универсалон фӕзуат зонындзинӕдты ӕхсӕнадӕн, фӕсивӕдӕн, ӕндӕр ӕхсӕнадон организацитӕн. Ӕмӕ уый канд лекцион фӕзуат нӕу, фӕлӕ ма у сфӕлдыстадӕн дӕр. Ахсджиаг у уый, ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны кӕй райдайдзысты цалдӕр проекты реализаци кӕнын, кӕцытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сӕхи равдыстой ӕвӕрццагӕй. Сегодня мы, выбирая первых партнеров, где мы хотим запустить работу Российского общества знания, работу Дома знания, запустить ряд проектов, которые уже зарекомендовали себя в Российской Федерации. Мы хотели бы это сделать в Республике Южная Осетия по нескольким параметрам. Во-первых, нас объединяет, безусловно, общая история. Это очень важно, и сегодня мы видим то, что наша история находится в, не побоюсь этого слова, в некой опасности, когда недруги пытаются так или иначе ее переписать, навязать свое мнение тем событиям, которые произошли достаточно давно и которые уже неоспоримы. Президент Владимир Путин цы хӕс сӕвӕрдта, уый ӕххӕст кӕнӕм нырыккон уыимӕ цифрон форматтӕй пайда кӕнын рухсад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ дӕттынӕн, загъта Георгий Будный. Мы используем современные, в том числе и цифровые форматы для реализации задач по просвещению, по предоставлению и передаче знаний. Это могут быть встречи с интересными людьми из мира науки, из мира спорта, культуры, искусства, представители медиасообщества и многие-многие другие, в том числе и государственными деятелями, для обмена опыта, для диалога, для проведения мастер-класса. Ну и на этом тоже мы не останавливаемся и, конечно же, смотрим площадки Дома знания, потенциальные площадки, для того, чтобы это было действительно и по-настоящему универсальное пространство, так как в портфеле проектов Российского общества знания есть и интеллектуальные викторины, проходящие в формате игр «Что, где, когда», квизов, киноклубы, чтецкие клубы, дискуссионные клубы. Хуссар Ирыстоны зонындзинӕдты уӕрӕсейаг ӕхсӕнады баконд ӕмӕ йӕ дарддӕры куыст уӕлӕмхас импульс ратдзӕн рухстауӕн архайды рӕзтӕн, зонадон потенциал консолидаци кӕнынӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны интеграцион процессты рӕзтӕн, загъта Краснодары крайы ӕппӕтуӕрӕсейаг ӕхсӕнад Зонады филиалы директор Роман Марченко. Общество знания регионального, Краснодарского регионального общества знания совместно с региональным движением «Россия молодая» довольно масштабный опыт работы, в том числе за рубежом. Начиная с 2010 года мы реализуем проекты там, в Республике Крым еще до того, как Крым воссоединился с Российской Федерацией. Затем этот опыт с 2011 года мы перенесли на Республику Абхазия в рамках программы «Россия-Абхазия. Практика и перспектива развития гражданского общества и народной дипломатии», где для начала мы сформировали довольно серьезный круглый стол с руководством Абхазии, выявили проблемные точки развития в целом программ, проектов крупнейших НКО России для захода на эти проблемные точки, прежде всего, в сферу просвещения. И затем стали уже реализовывать различные программы. Куыддӕр ацы проект реализаци ӕрцӕуа ӕмӕ кусын райдайа, афтӕ Хуссар Ирыстоны зонындзинӕдты хӕдзармӕ цӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийӕ лектортӕ. Оттаты Алена, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.